Lenaneo le kenang ke le leholo la sedumedi makgulong a matala. Kajeno ke Sontaha bekeng. Wena ya holang ya tswetsweng hona tsatsing lena ko lakaletsa katlao le mahlonolo. Ho le sea le fihlileng kajeno. Ke re pongo tsa malome thuso o tlo hole. O hole, o re holele. Mauleng tatau. Ba watametse pela morena. Bana bohlale bo boholo le bohlale ba pele. Ke o tshaba ya roka metsing. A ke tloa mona motho ke a tsotla ntumella ke kena dipetlele. Ke re mokudi e mong le mong o tla fola. O tla fola. O tla fola. Ena ke nako e kgolo. Ya lenaneo la hao leo le ratang la makgulong a matala. O tla fola. Ngwaneso o tla fola. O ntumelle hape. Motsotsong ona. Ha ke kena lelapeng le hlokahalletsweng. Kotsi ya koloi. Lefu la tshohanyetso. Leoneng o sa le lebella. Ngwana mme ho tla loka. Lefu ke karolo ya bophelo ke karolo ya lefu. Modimo no wa dimile mme o boetse o latile. Khotso. Hona jwale motho motle. Afrika Borwa ka ona motsotso. E hloka bohlale ba Salomone. Dikgetho di fetile. Jwale ho hlokehang ke bohlale ba Salomone. Ebe ka Modimo a ka fa moetapele e mong le e mong. A mo fa bohlale ba Salomone. Ebe ka Modimo a ka etela pele ya moetapele e mong le mong ka hare ho Afrika Borwa. Me a fihla mo fa bohlale bo ileng a bofa morena Salomone. Ebe ka hoseng hona ya ka letseng maru a ka fa moetapele e mong le mong ka hare ho Afrika Borwa leihlo la boraro. Ebe ka fa moetapele e mong le mong ka hare ho Afrika Borwa leihlo la boraro. Ebe ka mo fa leihlo la boraro, leihlo la bohlokwa. Leihlo le hlokwang ke moetapele. Leihlo la boraro. Leihlo le hlokwang ke moetapele. Ebe ka hoseng hona lengeloi la Modimo le ka etela moetapele e mong le e mong. La bala ditoro tseo a tsamang hodima tsona. La mmalla ditoro. Ya toro ya pele. Ha ke na dijo. Ke robetse ka tlala maobane le bana baka. Ha ke na dijo. Ke robetse ka tlala maobane. Ebe ka hoseng hona moetapele e mong le mong ka hare ho Afrika Borwa a ka utlwa sello sa mofutsana. A ka utlwa sello sa motho ya hlokang mosebetsi. Ebe ka hoseng hona
moetapele e mong le mong ka hare ho Afrika Borwa a ka utlwa sello sa mme sa ntate ya reng ke na le ngwana a sa itekanelang ke mo kopela sekolo fela ke mo kopela mo wa ka ithutang teng e be ka moetapele e mong le mong a ka utlwa lentswe le reng ha ke a robala maobane ha mpona ke tswile mesong ha ke a robala ha sale ho ena dipula mme metsi a felletse ka tlung ya ka ko botsa ka di metsi bethe ya ka metsi ho leng ka tlung ho metsi ke lokela ho tsoa rameng sena ke ilo tlotla ko botsena e be ka moetapele e mong le mong ka hare ho Afrika Borwa a ka utlwa monna le mosadi ba reng bathong ha re sebetse ao bathong ha re sebetse ao bathong hle re a kopa e be ka o seng hona moetapele e mong le mong haufi le bethe ya hae mo a phomotseng teng hona jwale a ka bona monna yane ya dulang hukung tsa distrata ya dulang hukung tsa diterata tse fapaneng a kopa mosebetsi monane ya sa tsebeng le hore ka jeno ke sontaha o lebetse le hore ka jeno ke sontaha hobane ntho e nngwe fela e batlang ke mosebetsi monna yane ya o le ka Christmas ya o le ka Nubijara o mo fumana nga phamsitse matso a hae ko untsa diterata a kopa mosebetsi e be ka moetapele ya phomotseng hona jwale kapa ya tshwereng cellphone ya hae a ngola tse wa di ngolang ho social media e be ka e ka rena kwa re ngwa ngola a bone monna yeno ya kopa mosebetsi a utlwe mofufutso wa hae a utlwa mofufutso wa hae a bone dikgapa tsa hae a bone meyogo ya hae a bone diaparo tsa hae ra qetile a shabe ka hare ho matso wa hae a shabe ka hare ho mahlo a hae ha monna re ha nka rekela bana ba ka fela phofu ha nka rekela bana ba ka fela borotho hohle ho tla be ho lokile hora ke fihla lapeng bana ba ka ba fumane borotho ha ke fihla lapeng bana ba ka ba fumane dijo le mong ka jeno re kopa le hodimo le mo fe leihlo la boraro leihlo le bonang tse sa bonweng leihlo le bonang tse phathehileng a mo fe leihlo la boraro leihlo le khonang ho bona nkgono yane ya tjhelletsweng ke mokhukhu le ka jeno ha so fumane thuso le leihlo lane la boraro la ngwana ya setseng a le mong mme le ntate ba hlokahetse ngwaneno ha ona mo wa dulang teng wa theosa wa nyolosa o kopa sewa ka se e be ka re mo moetapele a dutseng teng hona jwale a ka utlwa musi ha mekhukhu itsha a ka utlwa musi ha mekhukhu ena e fela ke mollo a ka utlwa musi ha mekhukhu ena itsha diaparo di itsha o itsha dipasa o itsha dibuka tsa bana o itsha mekotla ya bana ho bo qetelle o tshele motho ka hara mokhukhuna moramaine re ko bitse hore fetapelo ho ko rapelle moetapele mong le mong hore modimo ka jeno a mo fe leihlo la boraro hore a kgabariele a etela moetapele mong ka jeno a tle mo fe bohlale ba morena Solomon re ko late mofokeng e motle re ko late ngwana mamofokeng ko atametse moyeng ona ha se wa ka moya bona a se wa ka moya ona e re ke etse tjena mofokeng go utlwe ke a o fumana moramaine dumela mofokeng wa ka ntate Motaung dumela ngwana chi
Ntate Motaung. Dumela ngwana Mamofokeng. Dumela ngwana Mamofokeng. Ntate Motaung. Ngwana itse mohlanganeng a rewa lebitso Mamofokeng a theola meoko a re bona ngwana ka o motle jwang batho. Ai a re lona Bafokeng le ne le gopola gore ngwana moshimane a ke ka ba teng mo ke enwa o teng ke lefu ke enwa ngwana ka ke enwa a ba o meta lerameng mona theola meogo. Ntate Motaung. Mofokeng ke a thola hle. O sisinya dintho tsa maobane. Hai Fela mo re leng teng ke mona mo Afrika Borwa le khubu le letšha le fihlang hodima yona. Hallelujah. Me Ntate Motaung pele ke etsa thapelo ha re lebohe hore ditilatile di ile tsa bonahala. Hallelujah. Me ya ba ya ka ke moya wa selemo sa 1994. Hallelujah. Me re a leboha Ntate Motaung ha re ile ra tswa ho ya etsa tokelo ya rona, mme mo re emeng teng ke batlile ke tswa ha o kala. O kala o khutlela tabeng ya mosadi moholo. Ai maine go. Mosadi moholo ya neng a loa motlakase o le siyo. Hallelujah. A loa Ntate Motaung le hona e ntse la nteremenyana hore a tla bone empa ntho e kgolo ke boinehelo ba ho etsa kubo ena. Jesus, hey. Ntate Motaung ke kopa pele ke etsa thapelo Moruti wa re ke re utlwe hape hore na o itse mosadi moholo bekeng e fetileng bua maina hle monna hana kubo ena a ba bontsha yona re kubo nyena le hate hantle a o le hate hantle banna le basadi. Ntate Motaung lenano lena borwa dipolotiki le bomma dipolotiki ba ka itholla lona la bekeng e fetileng. Hallelujah. Re santsa re le sethatong ha re soka ba ho phatlalatswa sephetho sa dikgetho hatang hantle. Ai man main Ntate Motaung a isi ha isoka ba etsa phatlalatso re bona fela dipalo empa taba e sa le ntshwenya bekeng ena ke taba ya kubo. Ai kubo yena mosadi moholo ena le ditaba tsa yona hobane o re hape le hopole hore menwana ya ka di-fingerprints mefufutso wa ka toro ya ka ikobong yena hatang hantle. ai maine ai baetapele le tsene hore dikgapha di ile tsa tswa mofufutso wa tswa bakeng sa tokolo he hatang hantle bana ba heso hatang hantle basadi ba heso hatang ai hodima kubo ena Ntate Motaung ha o swetswe phatlalatso. Hallelujah. So phatlalatso empaneng lenaneo la makgulong re tlile mona re rometswe ke Modimo. Amen and amen. Hata hantle o hate hantle ska hata hantle hodima kubo ena ya nkgono natlaile hantle kubo ena e tshwere ditoro e tshwere seboko e tshwere mofufutso o e hate hantle hodima kubo ena hle samai hantle mona Ntate Motaung kubong ena ha o hlokahale bohlale ba motho maine ha o hlokahale maleba le maqiti ya motho ai ho hlokahala bohlale bo tswang hodimo hantle jalo hate hantle mohlala mosadi mo lona re bana ba ka ke a tseba e ka nna ya ba le ile la khupisana jalo ha le hata hodima kubo yena e ske ya ba le sethala kapa sebae sa hore o tlo iphethetse e moruti maine o moruti wa Mzansi o ntse squinchi hata hantle kakata hata hantle Ntate Motaung re tlo etsa thapelo. Hallelujah. Empa o sisintse pelo ya ka tulong sa yona wa tseba mosadi moholo maine we hona le nako yo dipula di neng dina dina ha bohloko haholo Ntate Motaung sefako se rututa ntate
Heba o ntsankile koroshe ya hae o ntsa loa kobong. Hallelujah. Meya e le teng. Hallelujah. Ntsa e loa ntate Motau empaneng hana ba neha jwale re kobo ke ena re hatang hantle ntate Motau ke a utlwa moyeng wa ka. Eya hle Maine. O re dikgwedi tse tsheletseng ho tloha hona jwale. Eya hle. Momamedi re kopa hore o hlongole fatshe ho pole. Hallelujah. Re tlo khutla ka taba ya kobo. Re tlo khutla. Hoba hona le ntho yo lehodimo le re fuparisitseng yona. E kgolo. E kgolo re tlo khutla. Ah. Mentate Motau re tla qala hodimo ho mo president. Re be re fihle fatshe ho mo councilor. Maine e bua hantle seng fela ho mo councilor le di ward committee. Re tlo qala hodimo ntate Motau matona re tla fihla ho ona ditona kholo kapo di premier re tla fihla. Jone ke kopa hore kgweding tse tsheletseng ho tloha ka jeno. Bangole. Ba hle ba ngole. Hallelujah. Ntate Motau re Bangole. Modimo bua mantswe ana ho mo profeta Habakuke. Yes sis. Ore o hle o ngole taba tsena. Ngole taba tse. O di ngole di bewe hantle. Hallelujah. O di ngole hantle letlapaneng tsena di ska ba tsa o feta. Oh yes sir. Ntate Motau re tlo etsa thapelo. Pele o etsa thapelo re tla mabenkeleng mo fokeng wa ka re tlo ya mabenkeleng hona jwale hang ka mora mabenkele re tla letsetsa lehodimo re tla bua le lehodimo hata hantle ngwanaka o nna tlaile hantle hodima kobo yena obane kobo yena e mofufutso kobo yena e ditoro kobo yena ina le masapo a robehang fela kobo yena motle ka mora kgwedi tse tseletseng re tla be re bua haholo ka kobo yena kopa hore o tlo ngole hore ke dibeke di fe mo rileng ra bua ka kobo e ileng ya lua ke mosadi moholo mabenkele Lesedi FM ke molelo motle ke tlo kopa moruti Maine a re fe thapelo ho tloa mona re kene tabeng tse ding tsa rona re e tshwara taba yena ya kobo re e tshwara wena Thabo Isaac re tla e bona ka mora kgwedi tse tsheletseng re ema hona mona ka kobo yena mora Maine sebaka ke sa ha ntate ka lebitso la Morena Jesu Modimo wa ka re mothating o sepheto se tlo phatlalatswa. Hallelujah. Me re rapella baetapele bohle. Hallelujah. Re rapela ka lebitso la Morena Jesu Kriste. Ore o ba adime leihlo la boraro. Maine hai Leo ka lona batla ho nyarela ditlhoko batla ho hlwela le ho hlodisa Afrika Borwa na iditse jwang. Hallelujah. Modimo wa ka mme batle ba etse ka bohlale bo tshwana le bo o ileng wa bo adima Solomon. Maine Me emong le emong bo yena ba hae bo tle bo timele bo falatswe me emong le emong Modimo wa ka re a rapela hore atle a sebeletse ka nnete le ka boinehelo o dule setjhaba ka pele bona ba dule ka morao ntate se o thabisang ke sena ke ha re ka ra emela bafumanei ra lwela batlholohadi ra yema pela dikhutsana Modimo wa ka ra kata dikoti tse ding le tse ding marako Modimo ra yema pela ona na le dikgeng ya ba Modimo ho ba le tlatsetso Modimo wa ka ke a rapela hona jwale o re tshela pelo e nnolo ka hara e mong le e mong tshela kutlwelo bohloko me re ha ba shebile Afrika Borwa Modimo wa ka ntho e tlang ho bona ya pele e be ntlafalo re phamisa lebitso la hao ka lebitso la Morena Jesu Kriste re a leboha ntate amen. Thank you.
Ebe ka ba ka tsama mmileng ona ho mosesa ba tsama hona a bona tsela ya bona ka leboa moruti maine thapelo e fihlile le hodimong kutlwile o ska ba le mme o ska ba le ntate ya hloka motlakase a hloka a sebedisa meriana e batlang sehatsetsi khotso Utlwa motjheso ke Lesedi FM motjheso pele taba ya ka jeno metsotsong e mehlano pele ho hora ya leshome a kwetse bonnete ngwaneso jwale ke kena malapeng a kwetse bonnete hle ke a o kopa ka jeno hore moratuwa wa hao molekane wa hao ha a o bona a thabe a nyakalle a tlole jwale ka ngwana ya leng lebenkeleng la dipompong a kwetse bonnete re bophelong ba hao le lapeng la hao lenyalong lena la hao hore partnera ya hao ha yo bona inyakalle ithabe ntate maine ke le ka bala buka mona ya Richard Templar ha bua ditaba tsena hore motho ko o etse bonnete ba hore ha o kena ka lapeng la hao ebe thabo ebe bonyaka ko re letsatsi le letsatsi mosadi wa hao a o thabele letsatsi le letsatsi a o fihla lapeng o tswa mosebetsing monna wa hao a o thabele ka potso ya ka jeno na ngwaneso kgona ho etsa hore le lapeng la o ebe Christmas letsatsi le letsatsi na wa khona wa leka na hore lapeng la o ebe Nubijara letsatsi le letsatsi ha bana ba o bona bana ba thabe ha mosadi a o bona mosadi a o thabele ha le sia la hao le o bona lo mathele hle le sianyana lena le ntseng le khasa le itshwareletse ka wena o re mothenwa khara lenyalo la lona etsa bonnete ba hore letsatsi le letsatsi ha molekano wa hao a o bona fela a nyakalle Ikama lenkosi Lusanda karanana la makhulong a matala ke motsotso hona jwale hantle fela ka morago hora ya leshome ena ke na ka jwale ke la temoruti wa ka lefu wa maine etsa bonnete ba hore letsatsi le letsatsi ha o fihla lapeng la hao o fihle re ha o kena fela o fumane e sentse le thabo kore ha mosadi wa a o bona a nyakalle ha monna wa hao a o bona a nyakalle iska ba taba ya hore ha o bona o atinea ha o bona o a kwata ha o bona o utlwa bohlokoro ko o kena molleko ona banna ke wa kena o tla kena ka ditaba o tla kena ka dipuo o tla etsa hore bophelong ba hore le lapa la o lebe monate gore le wena o tsho hore ya jwale ke a phela o tsho le wena o le mora jwale ke a phela man o jwale bophelo ba ka ke bona hore jwale ke a phela man o tsho le wena ha o tswa lapeng la hore ya ke tswa lapeng le phelang e se lapeng le bodutu metsotso ke mmedi o di mahloho ka morago ra ya leshome ha o le tseleng hona jwale kganna hantle hle batho ba bangata ba hlokaetse matsatsing ana mebileng ya rona Afrika Borwa
ka baka la lebelo, ka baka la bohlaswa. Mo leng teng ho na le mohudi hlengwaneso, ke a o kopa theola lebelo. Hona jwale pula yana, me a pula ena tseba hore koloi ka o etsetsa ntho sa itsebeng. Theola lebelo. Ntumelle ke late moruti maine, me a ke lata moruti maine ke molata ka monna enwa ya buang ditaba tsena tsa lerato, ya buang ditaba tsena tsa bophelo. Anka lelapa le beha mona ore maine, ore thuso ha o kena ha o ka tlung, thabo ha e beteng, nyakallo ha e beteng. Ore ha mosadi wa o bona a nyakalle, ha bana ba o bona ba thabe. O tshojolo mongodi wa buka ena. Ore nakong tse ngata batho o fumana ba qabana ka ntho e sa batleng hore ba qabane. Ba lwana fela ka hore a ko bone o tlola gaba eno tshwantse ebe se ba ntwa ka tlung. Ore etsa bonnete ba hore lelapa la o le fetwa nubijara. A ke re kene ka tlung mofokeng wa ka e motle. Me re khutla, re se re khutla ka mongodi wa mo Britain. Au suga. Yeo letsatsi tse ha le tshaba selemong sa sekete. Yes. Makgolo a robong mashome a mahlano. Maine. Ntate Motaung ya ba le hodimo le re sitsa ka ena. Ya hle mo Britain. Ore o mo bitsa Richard Templar kapo Richard Trace. Hallelujah. Inse le motho a le mong ore bukeng ya haeba o ngotse le toto la dibuka. Ya hle. Jalo ka bo rules of work, rules of people, rules of life. Ntate Motaung hlile o ngotse sehlopha sa dibuka empa taba e re leng ho yona ke ena ya o qotsitse mme Ntate Motaung tumelle ke eme mona hanyane. Moruti wa ka maine. Ke leboha Modimo re o se buhudi se balang. Ntate maine hle. Dilemong tseo ke sebediseng le wena. Maine ha hona mohlang rileng ra etsa lenaneo ka ntle kapa OB. Yes. Eba ha hona buka e o e tshwereng. Maine. Mme dilemong tsena kaofela o tshwere dibuka tse fapaneng. Hallelujah. Ha hona mohlang o kileng wa pheta buka. Maine. Me re leboha Modimo haholo. Hallelujah. Hore taba ya ho bala ihlile ke karolo ya bophelo ba hao. Ke a leboha ntate. Me ke rapela ka re le rona re ka tshwaetsa hore re bale jalo ka wena Ntate Motaung. Taba ya rona e re yes. A boetse bonnete. Shame. Ba hore moratwa wa hao ha o bona. A thabe. A bososele. Man. Pelo ya hae e bine pina e etsang hore ho tshigule motlakase mmeleng wa hao. O etsang How bon. Ntate Motaung a utlwe ho na le ntho e bapalang ka hare ho yena. Kakata. Yeo molomo kapa mantswe a ka hlolehang ho e toloka. Kakata. E ba diketso fela tse khonang ho pepesa le ho totobatsa hore hey, ko rata ho feta lentswe lena ho rata. Ntate Motaung re ka thusahala haholo. Amen. Ho ba sehloho sa rona se re ha o bona. Ha o bona ho be le ntho e tsahalang ho yena. Maine. Wa tseba Ntate Motaung ha se o mo bona fela. Amen. Ka mahlo empa o mo bona le ka mahlo a moya. Suga. O le kantorong o le phapusing yena ya re sebetsang ka hare le wena. Eba o so bona Mema Motaung o bona dintho tsohle. Hallelujah. Ke le mona mo ke leng teng Ntate Motaung ke bona molekane wa ka. Mama Ine. Ke bona ho be le pina e nsha. Ha ke bona Mama Ine ka lihlo la moya ho bona le pina e nngwe eo ke sa khone ho toloka mantswe a yona. A o bona mo mamedi a ke tsebe nna re bua le wena o lo kae. Ha ke tse. Empa ko se bonnete ba hore ha o bona. Mo feri taba ha o bona. Mo fetcheseho ha o bona fe. Etsa hore le hare wa hata Ntate Motaung a la feste. Suga man. Ha o bona o utlwa maoto a ya ba boima. Yes.
aba boima ntate Motaung o tsebe gore jwale lerato jwale o tsebe le tsamaya ditshikeng a o soka lerato jwale o tsebe ntate Motaung le a saplaua le tsamaya dikarolong tsohle tsa mmele ha o bona ka kata maine e ska ha o bona a utlwe ka ga ka ya hole a sutha pela ha a sutha pela gore ha batle ha ka re o bona ka leihlo la moya amen o re ntate Motaung re ko bolelle letsatsi le leng moruti e mong ke hane a rera kerekeng a rera kerekeng a bolella batho re Satan o mobe Satan o ditshila Satan o leshano tsatsing le a the batjha ba rerile ho tloetsa prank ka kerekeng ya re moruti a sansane a fufuletswe monna modimo koloro bile thewa mofufutsa ai maine ha kana moshana molelele jale dile a kentse manaka ntate Motaung ne ka re hlile ka nnete ke se tshwantsho sa mannete ha kena re o ntso bua ka nna ya moruti ke ha matha phutheo le yona ka ha etswa e ba stampiti monyako maine ha sala ntate a le mong fela oh yes a sala monna modimo a dutse fatshe ya ba watamena ho yena moshaneno a ntse manaka a re ho yena wena ha o ntshabe we batho kaofela ba ntshaba a go tshabe yes sir ke bua ka swantso ha o mmona yes sir a go tshabe ai ma wena ntlo saka ke na le lemo tse 45 ke dula le khaitsedi ya hao bathong a wena Satan ke dutse le khaitsedi ya hao lemo tse 45 ha go tshabe wena o sware wena ntate Motaung jwale se tshwantsho sana le sona ke se jwang maine o etsa ntate ena maine tlo ntate Motaung ntate ena ha bona molekano wa hae ka leihlo la moya yes sir bona na o bona o re wena o sware o bolella Satan o re he nka o tshaba jwang le sware saka wena o sware wena hantle ke nyetse khaitsedi ya hao le tshwana hantle ka mekgwa le diketso ntate Motaung ke shebile nako mo le ntega ke tsebe na re tshwanetse re potele ke batla o phahama moramaine ke itse wena o tla kakata o tla thella o fihlela metsotseng a mashome ka morago ra ya leshome wena o sware saka wena man ha ko ntate Motaung a ba bo utlwana ntate na o re nka kerekeng o bolella Satan o re Satan ha nna o bua nnete ko tloetse moshana ya ha ko tshabe man ha wena o sware mpitse sware o subare saka wena re bitsane bosbara dintho di be monate di be wow di be lovely ai wena o thini manje ntate Motaung ke a tseba hore moshana sefatsa o tla re moruti o hobela ka tsaka ntate Motaung taba ke ena ha o bona ke kopa ntate Motaung re qale hong ha re qale hong bukeng ya Genesis kgaolo ke ya bobedi ha o bona ke kopa re ke re morao ntate Motaung hona le digapa ka jeno lena ntate Motaung hona le pelo tse bohloko potso ke ena ha o bona ntate Motaung le qhepeke la borobedi kgaolo ke ya bobedi ke kopa re shebe temana ya 20 ana le metse meraro o hopole ntate Motaung ha re sheba e batla re shebe ka verse 22 ine le wena jwale ntate o nkisa kwana o nkhutlise o etsa maine ntate Motaung kgaolo yona eo ya bobedi temaneng ya 22 ke Bibele re Jehova modimo a bopa mosadi Genese kgaolo ya bobedi temana ya 22 ere ke shebe moruti maine 22 ya Jehova modimo a bopa mosadi ka lehopo leo a le ntshitseng ho Adama mme a mo tlisa ho Adama ntate Motaung o hopole Adama o ile a robatswa ha ntshwa lehopo ho yena haleluya ha ke utlwe Bibele buang ka bohloko bo Adama a ileng ho bona maine empa Adama ntate Motaung o na ntsa robetse jwale modimo o bopa motho Dibibeleng tse ding ha o di bala ho sebedisa lentswe le leng
e seng ho bopa ho sebediswa lentswe fashioned. Yes, sir. Ho bolela Adama ha na etsuwa Bibele ha re utlwe motho o ile a fashionwa. Empa ha o etsuwa Eva, wow, modimo thusa ke bue. Yaba o a fashionwa. Ntate Motaung a bopwa hantle re tlo utlwa Solomon na hore a botswa hantle. Modimo ha o sheba phetolelo nyengwe ha e re fashion e re shaped. Modimo a Ntate Motaung I'm looking at verse 22. Oh yes. Amulukisa amuchuna murutima hino tla ibua qetellong ska ba ibua amuchuna gore tseba Ntate Motaung a iphana ko ya hae ya alukiswa hantle tsebe ka modimo ana lukisetsa mama ine ai butlona ya ana lukisetsa ena yes so ka ba ke ba teng le fatshe le ena so bete re tsa re lukiswa hodimo kwana le hodimo Hola manyela yana chebeletsa ya modimo wa bopa a chongwana Arselina o teng mona are upon his grace a tshojolo Selina Mokwena wa gumbu ka mane ka motse ka pare ke dutse le lona ke le mametse mo le yana ha o re maine Ntate Motaung ya re modimo ha qeta o mo tshuna a mo lukisa mo fashion a mo shape jwaneng ema mo ntate maine Haire fashioned kai bua ka Eva. Hai bua ka Eva. O ire fashion hai tla ho rona e reng jwalo ka banna ba re le ba re bupuwe. Ai maina ha ona mobile bar fashion a teng. Rona re bupuwe. Jana ha o tloa ho yena Ntate Motaung mohlomo ho ile hankwa nako. O rona ka mona re ile ra bupua fela ra bupua Ntate Motaung me o bupua fela re bupua setshwantsho le ho tshwaneng ha modimo re ntse re le batla haholo empa ha o fihlwa mona jwale ai ha o fihla ho Eva yaba ho kenwa fashion Ntate Motaung hobane Adama ona sana le bodutu okay maine modimo a re jale bodutu bona bana le bona ke batla hore ke tlo sebetsa ka bona hantle gore ke mo batlele fashion ke mo batlele se bupua se setle au kakata maine se tla re le yena ha itsheba Adama yo a ke hane ke motle empa ne Ntate modimo mona teng au suka Ntate Motaung ha modimo a qeta mo yetsa ke kopa re shebe temana yena qetellong e ya moruti wa ka ere mme a mo tlisa ho Adama temana ya 22 ona 22 e re ko balle yona mo mamedi mme a mo tlisa ho Adama Ntate Motaung wa bona ha modimo a mo tlisitse a mo tlisa ha o tshwane le ha itlisitse kore modimo a mo isa ho Adama monna ke mona nna ke le modimo ke tlisa mothienwa ho wena Ntate Motaung se khasa rona se how born ai maina ai Adama mona ho verse 23 maine be butle re ke ba le butle pele ema hona temo Adama ha mona a re jwale enwa ke le sapo la masapo aka ke nama ya ka o tla bitswa mosadi hobane o ntshitswe ho monna ke rata tsela ya o e balang ka yona Ntate Motaung gore letsatsi leno Adama o na tshojalo ka tsela ya o e buang ka teng o na tshojalo e re Ntate Motaung a reng Adama ha mona a re jwale enwa ke le sapo la masapo aka Adama ke nama ya ka adi a bitswa mosadi hobane o ntshitswe ho monna ke a go utlwa Adama na ha a mona ek was da modimo a mo tlisitse ha mona re jwale enwa bieno ke le sapo la masapo aka Ntate Motaung tsebe monna ha ka tshojwana ke nama ya ka ke nama ya ka o tla bitswa mosadi
gobane o ntshitswe go monna gobane ntshitswe go nna ke ntate Motau monna ha ka bua mantswana ha bona molekano wa hae ha ka re ho yena yenwa ke lesapo la masapo aka yes ha hona ntho e ka atamela mmele ya ha hona difefo tse ka feta hodima mmeno kakata ha monna ka re yenwa ke nama ya ka o tsebe ha ona mohlamme wa tlo sokola tšhelete o tsebe ha ona mohlamme letsatsi leo mme ona tlo robala ka dikgapa ke utlwile ye mong ha bina re mosadi o ntshiwa di-aute ha ntshiwe dikeleng ntate Motaung jalo o tsebe ha sa tšholo jalo Adam ha mmona ha re enwa ke lesapo masapo aka ntate Motaung lesapo la masapo a hao o a le tshireletsa a ko mo fe ditaba gore ha o bona o be le ntho yeo a e buang a re ke nama yaka ntate Motaung ke Adama o tšho jwang o re ke nama ya yaka mo fe ditaba monna ena ha bua ka wena ntate Motaung ha e felle moo o re ke lesapo la masapo aka o re o nswe ho nna o re botle ba hao hle ke botle baka ke botle ba hao Adama a tsamaya maile ntate Motaung mona efa ha so bui o ntsa thotse efa mona ntsa thotse ke Adama a buang khoroma jalo wa hlokahala ka tlung o re Adama a ka fuwe nako ya o bua hallelujah jale le phela tsenyempe ya o ka yona ditloholo tsa nkgono efa di a bua mpa efa o na those di a bua hle ditloholo tsa efa o kena nyebo o tloa ka hora ya botshelela mantsibuya e re bosiu ka hora ya 12 ha phomola robala o leboa modimo re ke a leboa nyewe e fedile a the ha o tsebe ho nonkwe break e a qala ka 3 useng ha Michael Mosebi o re ko tsebise ntate Maine radio e etseditswe sona sena se o se etsang ho tšo Michael o re radio e etseditswe information yeo o ba fileng yona ka jeno o re radio e etseditswe education yena yo ba fileng yona ka jeno Michael re a leboa ke rata hore ke re ho ntate Maine ke a leboa re a leboa Michael metsotso e 20 hantle fela ka moragora ya 10 o mametse lenaneo la magulong a mata ntate Maine a kore hanyane fela ba hana ko yeme tsena ka mona e re go nna ke etse tsena Tshebeletso e ratwa Lesedi FM ntate Maine ya a habu ye fa wa thola o re moloko ona o morao tsena wifi ya o ya bua ntate Motaung ha ba bui ha ba ya rena re ha o mmona Maine ha o mmona o mo sheba ka mahlo oh yeah o thabe o bososele jwale efa nantsa yo ntate Motaung ke fumana mona etsa o tswang ho monna wa lepolisa ntate Molahle ka renke ke sersant sersant are sersant are moruti yes le bua ka nna le Mamolahle a o soga o re are ha ke mmona ke mmitsa darling my darling are ke rato la kgopolo le menahano ya hallelujah o tsebe monna ha tsho jwalo le rato le motshwe ntate Motaung ha se fela ho rona bontate be itseng ha mmona empane nkgono Sara hana shebile ntate molo Abrahama bebele bua mantswe yana ke tla feta ho yona fela hoba hona le more ya nteng bukeng ya pele epistolong ya Petros khaolong ya boraro temaneng ya botshelela ntate Motaung hona le mantswe a nkgahlileng a nkgono a neng a bua ka ona bua mai bibelewe ene re hammo ona re yeno ke morena wa ka enwa ke morena wa ntate Motaung ona utlwa Abrahama a re enwa kore ha ona mmitsa morena wa ka jwale ntate Motaung ke tla ba morena jwang ke tla ba morena jwang ho mama ino tla ba morena jwang ho mema Motaung o le ntate a rofo fela ntate a dulang a kwatile ntate a stingy a hana ngontsha tšhelete e dula mokotleng wa hae ntate Motaung meyo ha re tla ba morena o morena ha o le jwalo
jwalo ntate a sokodisang ntate a dulang a rwa ka mme ntate a dulang a tauwe moruti maina ya mahantle ntate Motau ntate ya etsang dintho tse phoqang a etsang setse strateng bana ba mmone ba be ba bue lebitso la hae ha ba bapala mantlwane ke morena Maine bibele re ha mmona ha mo ona mmitsa morena wa hae ntate Motau re nka mothinya wa o qetela a butle pele ya tswa ha o qala o tsho jalo fela hona jwale ke bona bo Dr. Rakometsi ba kopa ditemana ba Maine o bala kae ka o Petros a ko ba fe hore na ke o kae Maine mona bo ka bo ntate Rakometsi ba batla ditemana tsena ke buka ya pele Epistolon ya Petros 1 Petros 1 Peter yes kapo 1 Peter chapter 3 verse 6 ke utaba ona re enwa ke morena wa tseba morena ntate Motau ya man mme o dula batla hore morena ha fitla thole dintho di le hantle di lokisitswe maybe le wa moletsetsa a bolelle morena ka jeno lena ke ka jeno lena Maina o reng jwale ka jeno ke ka jeno ko ntate Motau Maina ntate no ke morena a bina pina ha letsetsa morena wa a re tonight is the night donna boe ntate Motau ke shebile nako a bina pina a re tonight is the night e ka ke bosumbo o tseba ke morena ka utlwa mme mo ngare nna ke tla mmitsa morena jwang ntate a ngwa ka mpela bana man ntate Motau mathela le kepela 559 re a qetela ha o bona 559 wena aya ina ke tsebe bibeleng e re kama or 5 man 559 559 ke teng ntate Maine ntate Motau ha o fitla re tlo ema kgaolong ya bosupa be se re ema mono ke tlo kopa mookamedi wa rona wa mananeo re a ka re tsipilele fela o fitla horeng ya le shumelena le motsolemo ha o sole ho yona kgaolo ke ya bosupa re ha o bona a bososele a re ya ke ha ke bala e re thato hatsi yaka ntate Motau a ke re Qalemane chapter 7 chapter 7 okay ya Maine tsama wena chapter 7 ha re lo ho yona ke bona ke ho yona mo e qalang moradi wa morena ntate Motau mamela humble moradi wa morena maoto wa hao a matle ha kakang ntate Motau mamela o shebile maoto ha so ka sheba sefahleho na o e ntate Motau jone o motsebe menwa o morena hey ore maoto wa hao a matle ha kakang dirwalong tsa ona a ba re ntate Motau jowe butle ke ba ke re di brele tsena le tsona di angama e re ha qetile a re di rwalong tsa a re di thopola tsa dinoka tsa hao di jwalo ka megabo e sebeditsweng ke moetsi wa sebele ha re nke ka betšhebe ya Moswansi ore di thopola tsa dinoka tsa hao dinoka di hips ke tsona di hips ya kata o sa bua ka dinoka motho Maine o kile wa itshwareletsa hipping ntate Motau butle o kile wa tshwara di hips Maine o kile wa tshwara motho Maine o shebete mana bobedi temana ya bobedi ha keta o bua ka dithopola tsa dinoka o tsana o sa re teka la hao ke mohope o holokaneng o tletseng vein e tswakilweng ntate Motau kore o hlalosa hore ka pue mona hore teka lena ha ke le shebile le ya ntaya o re sefuba sa hao se jwalo ka setha sa mabele e se dikilweng ke mehala ditwe ha ke tare matswele ha wa mabedi a tloele matswele Maine re a kwala ntate ka lebitso la morena Jesu morena le modimo wa rona re thuso re balekane ba rona ha ba re bona
modimo wa ka ho be le pina e ntjha dipelong tsa bona Hallelujah. ho tshigule ho kopotse Hallelujah. lerato le kekeng la tingwa ke eng kapa eng ntate re thuse re ba rate Amen. re ba fe tsohle tseo ba di hlokang dipelong tsa bona re rapela hona jwale ka lebitso la morena Jesu Kriste amen. Hey, Ndate Maine, Tabati, Lee William, William Morai, Maine Jwale Watsama, Jonathan Tekela Leonard, yo. Arabatunga Kelly, are a nice one, or fella, a nice one. Heaven, Kakala Kamuna. How? A nice one. Yeah, but Lema Hulongo, who nice. Who nice? Hi, are who nice, who mahulum. Heba to yo, are nice one. I told you all. My Ntamuta ntwemo di fele mo. Achi. My Nedwale, when a Bibiliana man, I now want to someone. Let's go to Bekele Beki. Koro ompanto tsencha bekele beke one so ndate maine ka le ba modima o etse hantle le lapa lao ya kerekeng hona jwale jwalo ka ile o rera tsa ma hantle maine a re fe modimo sebaka ntate a etsa mesebetsi yo maine